Malos! Layo na ng... Shh! Malos! Dali na. Lo. Hala. Be. Palo, be. Sinabi palo. Takbo. Oh. Oh, palo. Pinalo kasi siya ng ano. Shh! Yung ano ng walis. Yung maliit. Ah, palo. Palo ka ngayon ni Mami. Hello. Nanghahabol yan ng mami. Hello. Palo, be. Tingnan. Galaro. Malos. Dito nga lang kasi may mga sasakyan. Shh. Halika na. Tara na. Ebe, iwan ni Mami, be. Be. Palo, be. Palo. Malas. Be. Palo. Kulit ah. Tara na. Palo, be. Mami, be. Palo. Palo.